ska vi försöka få färdigt övre delen av löp 75. Även kallad experten. Vi krokar fast vägen här. Så vi ska bara köra. Hoppar vi hänger fast eller? Ja, det tror jag. Det märks. Det er brant her, og det, snøen vil ned. Så det svåre er å få fast snøen når det er som brantast og får det bra der, helt enkelt. Hvor bratt er det her? Det er cirka 45 grader som brantast. Så vi må ha hjelp av vinsjmaskiner da. Dra oss opp med veier. Går det vegen her i natt, så går det å kjøre på ski her i morgen. Kjempebra. Siste finishen. Ja, men.